menunjukkan bahawa seseorang kelak akan bersama dengan orang yang dia cintai, selagi cintanya itu menjadi penyebab atau pendorong kepadanya untuk melakukan amal saleh dan cinta kepada orang-orang saleh. Cinta yang sebenarnya akan menuntut persamaan dan perbuatan mereka. Ini satu lagi. Cinta bukan hanya di mulut. Cinta seseorang kepada orang lain, dia menuntut persamaan. Sayang kepada orang-orang saleh kerana rajin beribadat, dia juga mesti rajin beribadat. Baru betul cintanya kepada orang saleh. Cinta kepada seseorang kerana banyak ilmunya, dia juga mesti berusaha untuk menambah ilmu senantiasa secara istiqamah, iaitu melaksanakan suruhan dan menjauhi larangannya, walaupun derajat ketaatan antara mereka kepada Allah dan Rasulnya tidak sama. Terhadap sahabat-sahabat Nabi yang garanti masuk syurga, 10 orang, 4 daripadanya Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, garanti masuk syurga. Sebagaimana disebut oleh Nabi dalam hadis yang sahih. Lalu kita cinta pada Abu Bakar, cinta kepada Umar, Osman dan Ali. Cinta mesti dibuktikan dengan amalan. Walaupun kita tahu amal kita tak sama dengan banyaknya amalan Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali, tak mengapa. Pokoknya mesti kita ikut macam ketaatan mereka terhadap Allah, ketaatan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulan ini tergambar di dalam ucapan sahabat, aku tidak membuat persiapan menghadapinya dengan memperbanyak salat, puasa dan sedekah. Ini membawa makna aku tidak menambah amalan wajibku dengan amalan sunat atau menggambarkan amalannya hanya sedikit jika dibandingkan amalan Nabi dan amalan sahabat-sahabat yang utama. Walau banyaknya tak serupa. Yang penting kita mesti ikut. Hakikat di atas diperkuatkan lagi kata-kata Anas bin Malik. Coba dengar apa kata Anas bin Malik. Tidak ada kegembiraan kami setelah memeluk Islam, melainkan kegembiraan kami mendengar kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya engkau akan bersama dengan orang-orang yang engkau cintai. Ni kalau kita ingin cinta, kalau kita ingin bersama Rasulullah di akhirat nanti, tidak ada jalan lain kecuali ikut sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu mencintai Allah dan Rasulnya, Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma, aku mengharap kiranya natijah cintaku kepada mereka kelak, aku akan bersama mereka walaupun aku tidak mampu beramal sebagaimana amalan mereka. Hadis riwayat Imam Muslim. Allahu Akbar. Apalagi kita semua tahu definisi siratal mustaqim yang kita minta saban hari minimal 17 kali. Tunjuki kami jalan yang lurus. Siapa orang yang telah berada confirm di atas jalan yang lurus? Kita selalu sebut perkara ini. Tapi ulang. Minta maaf, Ustaz ulang sekali lagi. Karena perkara ini sangat penting. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Tafsirannya adalah ayat berikut.
siratal ladzina an'amta 'alaihim, iaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat ya Allah. Siapa yang orang-orang yang Allah telah beri nikmat? Kita tak tahu. Sebab tidak disebut. Tapi Allah explain lagi pada ayat 69 dari surat An-Nisa. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Orang-orang yang telah Allah beri nikmat itu adalah nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada, orang-orang yang mati syahid, dan salihin, orang-orang saleh. Itu sebabnya kalau kita ingin berada di atas jalan yang lurus, kita mesti ikut jejak langkah 4 kelompok ini. Nabi-nabi, tentu saja bagi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikuti. Siddiq-siddiq, yang paling popular mendapat gelaran As-Siddiq adalah Abu Bakar As-Siddiq. Asy-syuhada, orang-orang yang mati syahid, termasuklah Umar, Utsman dan Ali, karena mereka ketiga-tiganya mati dibunuh dalam menjalankan tugas kekhalifahan. Baru orang-orang saleh. Cintai mereka, ikuti mereka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau kita ikut ajaran Islam berdasarkan Quran dan Sunnah, nampak begitu clear apa yang Allah maksudkan. Jelas. Apalagi semua kata-kata Allah dalam Quran, tak ada yang boleh diragukan. Zalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa.